Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Iyo, Kak, sehat, sehat. Hah? Iyo. Yo, kakak cak mano? Sehat jugo apo? Iyo, iyo, iyo. Yo. Lah kukirim sudah. Ha. Yo. Makin dak jelas kan kalau cak ini caronyo. Mangkonyo, yang paling jelas itu kalau kamu sedang mencari iPhone, nak beli iPhone baru, second, berkualitas, bergaransi, dan hargonyo jauh lebih murah dari konter-konter lain, langsung ke parkiran PS Mall, kamu jalan dikit, ado plang warna ijo, toleh ke kanan, itulah Wong Kito Sale. Inget, pacak jugo kredit, cuma modal KTP bae loh.